Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Diploma nanga sertifikaat e fadon leki alen na ini wi legre fu di den surdati fu wi e kisi skoro. A makandra proyekti na wan wroko makandra fu a ministeria fu surdati afersi fu tatakondre nanga a di fu Sranan. 2008 ondro-ofisiri kisi den papira sertifikaat so bun fu wan skoro di den kisi a gi en. A training disi ben nen gevorderde instructiebekwaamheid. Sortu den wroko di psa de, dan den ondro-ofisiri disi kan taki den psa a leri disi a tapu wan bun fasi. 10 oktober di psa de, dan na a di fu 48 leisi di Sranan e memre Marron Dei, loweman pansun dei. Tapu difrenti presi fesa ben de nanga omen tra sani. Na a Marron monumenti, a loweman pansun monumenti fu 10 oktober bromki poti, kranslegging so bun. Presidenti Chandrika Persat Santokhi memre a dei disi a ini a presidentieel paleis. Baka di Telesur bigin nanga a di fu dri pisi fu a glasvezelkabelproject na ini Nickerie, dan now den de e bigin nanga a di fu dri pisi na ini Marowijne. A glasvezelkabel sa mu kenki den kopro waya di hanga a loktu di e tyari internet waka. 10 oktober di psa de, dan den bigin nanga a pisi tori disi na ini Mungo. Presidenti Chandrika Persat Santokhi sori a tapu taki efu den sani disi de, dan nofo okasi sa kon gi a distrikti Marowijne tu fu lolo ensrefi, tyari ensrefi kon na fesi a tapu wan fasi di fiti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.